Apa? Coba nyanyi untuk tetangga yang selalu kepo sama kehidupan kamu. Janganlah kau sibuk mencari kelemahan orang. Periksa dirimu, masih ada kekurangan. Hari ini keputusanku udah bulat. Aku lebih memilih dia daripada kamu. Ku harap kamu mengerti dengan keputusanku. Selamat tinggal. Telah aku terima keputusan darimu untuk memilih dirinya dan meninggalkan aku dalam semua berduri, tergores dan terperi, sakit terucap lirih. Memang aku akui, akulah Tukang selingkuh.